Njengokuba bekulindelekile uOmotoso kunye natyholwa nabo uLusanda Sulani, uZukiswa Sitho bavelile kwinkundla ephakamileyo eGqeberha, kodwa ityala lahlehliswa phambi kokuba iqhube inkundla. Eli tyala lihlehliswe ngenxa yesicelo songeno olukhethekileyo esifakwe ligqwetha likaOmotoso uPeter Duberman ngelithi ijaji echophele eli tyala Ujaji Schoeman wenze impazamo ngokuthi kwakungekho bungqina bucacileyo ukuba umtshutshisi uNtelwa waphembelela amangqina ukuba angqine ubuxoki. Nangona uJaji Schoeman nesikhabile isicelo seqela lamagqwetha kaOmotoso sokuba ikhululo lenkokheli yokholo, uSchoeman uwachithile amanye amatyala angama-31 kwangama-60 ebejongene nawo uOmotoso natyholwa nabo. Ukanti ngaphandle kule nkundla abaxhasi bamangqina babonakalisile inkxaso kuwo. We are here as a men's movement. Objective year 2 is to fight against any form of gender-based violence to children, to women and to men. We are here as men and as fathers to say not under our watch. We are against any form of abuse. We are here to say let the law take its course against the accused, and we shall not keep quiet. Our children, this is their home, this is their safe space, they have nowhere else to go, and we encourage and invite all men not to keep quiet. Come and show yourself as a brother, come and show yourself as an uncle, come and show yourself as a father, and stand with our kids and women. Ityala lika Timothy Omotoso limiselwe umhla we-29 apha kuNovemba, kulapho ke uzaphinda avele enkundleni apha eGqeberha. Kwiindaba zeMpuma Kapa, nguNtombozuko Balintulo, eGqeberha.